Vijina chitika nitadwala ntapita pa mwayi wathu. Yeah. Ena kana chukisa mbiri kuti wamwalira. Tezimeze zenji affect anthu akumudzi kuti wamwalira so bwanji. Nde abanja adakhala pansi kuti akulu kumene zimakhalira nkuchuka kwanuku. Azingi mukadwala tizingopanga za chinsinsi. Kuopa kuti anthu azinena nkhani zosiyana-siyana. Nde ati mpaka achemwalanu kuomoka muno. Atamva kuti mwatisiya. Kuomoka zakhala bwanji munthu sinamve kudwala. Ndiye tinango chipanga kuti ngokhala mwachisa kuti nthawi yonse imene nakhala pa Kamuzu Central nakhala 1 month koma ndanthu ochepa kwambiri amene amadziwa. Ambiri sana bwero zandiona, ambiri amangodabwera pa Facebook ndasowa chifukwanso adandilanda foni. Okay. Sinimaziwa kuti mwakemo umene ndidwala ine achimenenso aposo ambaso kudwala ndi matenda ngati omwewo. Ndi anatilanda mafoni kuti tisamayankhulane kuti mwina tikhumudwa. Chifukwa iwo aja ndine timakhala ngati ma-twins ngakhale ndife anthu osiyana. Kuti wankulu mpo? Ndi akulu kwa Okay. is actually I'm a kid brother to him. Okay. 7-year difference. Okay. Komano tinakondana kwambiri atili ang'ono. Ndi akadwala iwo aja ndimakhala affected. Same thing inenso ngakhala kudwala, he is not at peace. Ndi anatichita separate in terms of communication. So nakhala nditu Kamuzu Central kuja mpaka mfika point yotapa sizili bwino. Pamene ndimapeza mwayi wopita ku South Africa. Nakakhala so 1 month kumeneko. Mene ndimabwera. Pamene napeza kuti nokumbuyo kuno anzathu oti kuonda achina Kaunda achina Kose akhazikisa organization kuti azilolera ndalama kuti amthandize Paul. Wa ine kulibe. So Paul wamba kudwala andisakudwala eka brother wathu Suwina Francis akudwala so cancer. Yeah. Ndi amati atenti sonkeni ndalama kuti tathandize. Ndi ntabwera ine ena mafuso kuti Lucius sali mboma. Lucius solemera banji sakuthandiza mbale wake. Ndi I came out pa television nthawi imene Zodiac naye nkula kuti pepani mwina mutha kudabwa koma anthu peza tichiruvira kudwala anthu atatu nthawi imodzi. Njipa yake kumbuyo kuna abale anaganiza zolani zoso. Yeah. Ndi nakhala ngati pamene pajenda kulezera moto ndi kunabwera anthu ambiri nangasi nkutheka kuti nenda khandi kuimba be active mpaka posa chedo apo anasiya paka nthawi. Anthu ambiri amabwera kuzerano kunyumba kwanga. Okay. Pamene timatolera thandizo lija nkumaligawa kwa brother wang'ono uja wina uja ndi apo ndithu. So mumapita ku dialysis kangati pa mwezi kapena pa sabata? Dialysis ineyo ndimapemphedwa kupita katatu pa wiki. 4-hour treatment. Yes. Basically it's like we are just living and working for health. Chifukwa Monday, Wednesday, ndi Friday timayenera kupita. Komano poganizira kuti ndili ndi responsibility ambiri amene ndimayenera kutamanga. Ndiye ndimapempha kwa dokota kuti bwanji ndizipita lolemba ndi lachinayi. Okay. Chifukwa ndikachoka ku dialysis kuja Friday kuti ndipite kukaimba shows nkakhala zovuta. Ndimakhala ofoka. Okay. Yet I need to do the shows. Oti mwina anthu ena anaona mbuyo muno makhala pansi. Koma pano pa chifukwa choti ndikuchitabe improve. Yeah. Ndimathana kuimba ndi chiyimire. Okay. Koma ndimasowa kuti nkapanga dialysis saimbe siku lomwelo ndikaimbe the following day. So Paul ali bwanji? Paul akuvutikabe. Ndingene kuti condition yanga ichita improve be mwachangu kusiyana be ndi iyeyo. Of course there could be other factors but he's way older than me. Ndiye matenda abe mamufa nkula makhala difficult to fight. Yeah. Komabe he has improved. We are better than we were last year. And I hear you lost Francis. Unfortunately, it's not even Francis. Oh, see Francis. It was Wina amene mona ngati wagwa. First born Charles. Amene anabadwa before Paul. Ndi amene watisiya. Apparently family munditu muli matenda, it's like the whole family is sick. Kidney mudwala inu apo akudwanso kidney yomweyo under the same treatment. Woti timapita kuchipwa yothu kuja iwo gona apo inogona pa. Ngomati panga treat. Ndi a Francis akudwala cancer, leukemia ya magazi. Iwowo bola pota amapita ku Queens ukapanga chemotherapy. Mabeti mangu kabe ndi ntchito no jopanga nkhani ya transport. So mapsinjika kwambiri tobanda. Wasati pang'ono. Koma nangasi funso lomwelo kuti muli kuboma kuno sindiye kuti akuthandizani kuboma. Kulakwa kufunsa choncho.
siku lako ndimathokoza chifukwa choti ndili pa ntchito ndiye ndimatha kulipira mazimu ndiye kuti za ineyo zimayenda ndiye kuti kamene kangasale kamene timathandizikano ndi ma brothers enawo. So to answer my question, kuchito kusaku kuthandizani in any way za poor differences? Mwina ndikatero ndithakula kuitsa chifukwa a president last year anachita offer for ngati tingafune kupanga operation ku India. Ndiye komano usanafike ku operation kuja umayena ukhala kuti uli stable. Stabilization imatotenga zaka. Chifukwa ukakhala kuti uli 666 ungachite go through the procedure. Ndiye mukanthawi yakaka ndi 4 phinjika ndithu. Komabe ukoko sitingani pasi pressure iwo kuti aina utithandiza mwina zinaenera ifeyo kuzoonera tokha mmene tingapangire koma sikuti kukubwera thandizo lilonse lokhuzana ndi izizi ayi ndikuzipangira nokha. Yes. Mwanyamula katundu olemetsa bwanji ku mtunduku ku family kwa abanda fazikuoneka kuti aliyense akudalira Aloysius ndikuona bwino ndikanakhala kuti ndine wa mtima wawofoka yeah. Mwina bwezi nditazikhwesa kalekale. Oh yeah? You have had the suicidal thoughts? No, I can never think of that. I'm too strong for that. I love life and I've faced mavuto akulu mbuyo. Mwina chimene tinkazuzikira kwambiri tili ang'ono. Yeah. Mulungu adaona kuti zafika nthawi ngati tiphunzire kwaonera tu mavuto. Ine ndimakhulupirira kuti I can still fight my way. Sipake mumaona kuti ndimapanga mashow. Yeah. Komanso sindimaonetsera kuti ndikuchita go through china chilichonse. Pena timanenedwa especially chifukwa cha mathandizo amene ndinapasidwa last year. Yeah. Pa Facebook imakhala ngati chitonzo every day. Amati chani kunaka? Mukadwala timakupasa makobiri. Mukadwala madalira ife. Timanyozedwa kwambiri. But ndimamvetsetsa amene amapanga zimenezo ndi anthu ochepa amene sanatithandize. Anthu amene anatithandiza ambiri ndi anthu amene nafeso mbuyo mutakhala kuwathandiza. Why do you still have to go and perform masho when you are sick like this? Mr. Banda, ife yeah. tinakula ndi ma missionaries. Nthawi imene timapanga drama kuzera mu music. Yeah. Drama zathu tinachita invest mwa anthu. Timaphunzitsa anthu masukulu, timathandiza anthu osauka. Sitinatenge drama zija nkuzikundikira nkumanga mafactory, nkumanga ma investments ambirimbiri. We emulated life imene ma missionaries amapanga. So chimene Mulungu anatipasa nchoti titha kukaimba nkupeza drama. So timakaimba literally to support the families as at now. Ndindo mendi nawo ineyo muzi kwathu ngwaukulu. Nditha kunena pano mosa zitamilira. Koma muzi wathu waloshaniwo. Ningalinde kuti tikakhala ndi mavuto ndimagwira ineyo 80% kapena 90%. Odwala chonchi? Yes. Oh, they still expect you to mutigula mabokos. They still expect you to I had to do everything for Charles. Almost everything, maybe 98%. I'm the anchor of the family. Ndiponso suri ndimiro kakamiziba. Koma ndimangofira kuti if I don't do up ngendani. Sikuti anthu kuti ngaulesi ngachani ayi koma ndimene mwina tilili. Mene Mulungu anayikira kuti ndikakhale ineyo mtumiki. So ndichiudindo chachikulu. And unfortunately, naturally, sine mthoti ndimakonda zothamanga za matiru. Ine was straight by the book. Olokuboma kusimuchita nawo zoje. Za matiru. I don't do such. Madia? I can't. I will never, and I don't do such. I don't get free money from anybody. Oh. No, never. Modi maina uchulidwa awasitizamva kuti Aloysius. Never. I swear before God. Never. Simuchita za madulira ya? No. Olozita pezeka kuti akula anthu agawana ndalama twapo. Not me. Nisumukakhala nawo? Not me. Chifukwa chani? But I was not designed like that. I was designed to work and get the little I can. That's why pena timasekedwa mukanga dolemera kwa malibe chilichonse. But I'd rather be in that way than have to answer tomorrow. Nkhani yoyimba ikuyenda bwanji your music career ndamva kuti mwa tulutsa chimbali chatsopano. Music ikuyenda bwino. Chimbali chatuluka ndithu nyimbo 20 zimetazika pamodzi.
muli nyimbo ndithu zokamba mavuto onse mdziko muno mmene timayimbira nthawi zonse zachikondi za gospel. Yeah. Kungoti panopa msika wa music tinene chilungamo unavutiratu. You can imagine kuti kutulutsa CD launch jankubwera anthu ambirimbiri koma ma CD kungogulitsa amene less than 100. Alisa kuzota ndikazipeza pa social media ndiye anitumizira pa WhatsApp andivasa pa WhatsApp. That's why ndikunena kuti kwa ine iyi ndi aba moyomaliza chifukwa palibe poso sense in spending kumaliza kuti simuzayimba saba mwina kwina kundiziyimba ngati ma singles chabe zingoita concentrate on kuika ka single kuti anthu azindikumbukira koma